Ilikier ej Marshall Islands Boy Scout. Ej ṃōj ak flag eo an Ānbwinniket eo local government. Flag eo an Television local government. Flag eo an Ujae Atoll local government. Assumption Elementary School. Aolepen jikuuḷ ko. Cooperative Elementary School. Cooperative High School. Elementary School. Ālikin Middle School ej GED. High School. After Assumption High School, Wara High School. After Wara High School, Marshall. After Pemon Marshall Islands, it's Pemon Guam. Ālikintok, Council of Irooj, Ālikin Ṃweo Irooj, President, OEPPC. Ministry of Foreign Affairs. Ālikin Ministry of Foreign Affairs, JICA, Japan International Cooperation Agency. Ālikin JICA, PSC, Public Service Commission eo. Ālikin PSC ej Office of Chief Secretary. Ālikin Office of Chief Secretary, Office of EPSO. Ālikin EPSO, Office of National Training Council. Ālikin NEPA, Marshall Islands Development Bank. Election MIPD, ijo me ej roñ ta ke waji ko an armej in Ṃajeḷ, ej ba, kabuñ. Ālikin kabuñ ej Ministry eo an Public Works. Ālikin Ministry eo an Public Works, opiij eo an Auditor General. Ālikin opiij eo an Auditor General, ri jerbal ro jān MWSC, Majuro Water Sewer Company. Ālikin ej Majuro East Company. Ālikin ej opiij eo an Resources and Development. Ālikin ej BC Price Mart. Ālikin ej Ministry of Transportation and Communication. Ālikin Ministry of PNC, ri jerbal ro jān Marshall Islands Ports Authority. Ālikin ej juon iaan ḷadik rej pād ioon PNC, ej barāinwōt an aelōñ kein, the Lion of the Marshall Islands. Ālikin Air Marshall Islands, agency eo an PNG. Juon ej jerbal in leto letak ṇa peḷaakin aelōñ kein NIMTA, ak Marshall Islands National Telecom Authority eo. Ālikin NIMTA ej Wilmar Company. Ālikin Ministry of Internal Affairs. Eñin ej kalliṃur grant eo, ak jined ECC, itok ñan Nabōj in Yeltōḷ ilo jibboñin rainin. An ad wōt 34 RMI thousand. Jemaroñ ke kile kōn juon kakkobaba. Iọkwe ñan aolep armej in Ṃajeḷ. Eñin ej peper in kōttōpar eo ear ejaake jemān eo an Marshall Islands. Kōm armej in aelōñ in Ṃajeḷ, ilo am lōke Anij eo ear ri letok mour an Ṃōkaj kadkadin jiṃwe im maroñ ko an. Kōmij kōjerbal jiṃwe im maroñ kein im ejaake jemān in ñan kōm make im epepen ko am tokālik ñan kọkoṇ pedped im karōk kien eo jejjet ñan kien e aelōñ in Ṃajeḷ. Ewōr unin bwe en utiej būruōm kōn ro jemem ṃokta, ro raar peran im kijoon meto ko reḷḷap im ear ejjeḷọk meḷeḷe kake ilo lọmeto in Pacific in ilo bukwi iiō ko remootḷọk. Im raar maroñ eḷḷā ioon apañ ko repen iien otemjej ñan dāpij im koba juon pād in mour eo epen ioon āne jiddik kein ilo jibadek eo aer aorōk ñan kalōk jukjuk in pād in aer ejjeḷọk uwaan. Jukjuk in pād in eṃōj an pād im ej mour ṃaantak wōt im eṃōj an debḷọke mālejjoñ eo an iien, errā tok in mour im ṃanit ko jet, jorrāān in tariṇae eḷap, im wōṇāān eo eddo im eṃōj kōḷḷāiki ñan un ko ñan rej aenōṃṃan im joñan eo an laḷ in. Kōm im men ko jabdewōt aṃ rainin, āinwōt juon armej an laḷ, kōm ar tōpari āinwōt men in jolōt ko raorōk, ko kōmij kalliṃur bwe kōm naaj oṇaaki im kōjparoki ilo am kaurōk, ejjeḷọk bar juon men eḷapḷọk jān ḷañur in am ioon āne kein. Kōn jemān in, kōmij kapenḷọk kōṇaan im jiṃwe im mour eo am ilo aenōṃṃan im leṃōṇōṇō ippān doon ilo rieḷọk pedped ko an kien an Ānwōj, ilo kobaḷọk ilo kōṇaan im kōttōpar an aolep armej ro wōj ilo juon laḷ eo anemkwōj im jokane. Im kijejeto kōn aolepen ijo kōm maroñ e ñan jipañ rieḷọk kōttōpar mejān kajjik in. Kōmij jakeḷọk ñan armej ro wōj jet, ta ko jān ijo eṃwilaḷ ilo bōro, kōmij pukot jān er aenōṃṃan, jeṃjerā, jeḷā kōṇkōṇaan an doon im kautiej ḷōmṇak im jibadbad ko ad wōj kajjojo im mour in armej eo ippān doon. Jouj im jutak wōt ñan ad kautiej national anthem an aelōñ kein. Jouj im jutak wōt, ilo iien in inaaj kūr ñan rikaki eo jemādwōj jān ṃōn jar eo juon adwōj ilo Rita Presbyterian Church, ñan an bōktok jar in kōpeḷḷọk eo adwōj ilo iien in. Reverend Enja Enos. Erreilọk an Anij ilo ad kautiej e. Kōm nōbar im kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap, ri kōṃanṃan eo an men otemjej, im ej kōjeraaṃṃan men otemjej, ḷaptata armej ro aer aik ilo nemāmeaṃ eṃṃantata. Kōmij an jerak flag ko an aelōñ kein am ilo am reilōñḷọk iuṃwin 75 iiō remootḷọk. Ṃoktata kōmij kile eok im kaṃṃoolol eok, kautiej eok. Ijellọkin kōmij kile eok jemān aelōñ kein am, im ear tōl aelōñ kein am tok ñan ijin kōmij pād ie rainin, His Excellency Late President im Irooj ḷapḷap Amata Kabua. Kōmij barāinwōt kile aolepen armej ro 48 im raar je jemān in am, eñin kōmij keememej rainin. Im kaṃṃoolol eok kake er kōn kijejeto ko aer ilo aer kar kōṃṃane bwe kōmin maroñ in wawa ioon sovereignty in rainin kōmij make kien kōm. Irooj, elōñ naan ko ilo rainin im rainin, jibboñin rainin. Ṃokta jān aer peḷḷọk, kōm naan kajjitōk ippaṃ bwe kwōn eji aolepen er ilo kōnono kaki im rōjañ armej kaki jān ro naaj kōnono. Koṃ ijo an Irooj ḷapḷap rein am ilo aelōñ kein am ilo ṃweiṃweier, kab ḷaptata koṃ ijo an President, His Excellency, President Surapon Loya, ilo jibboñin rainin. Ekwe, kōm naan kajjitōk bwe en itok wōt, im ren itok wōt jān kōḷmānḷọkjeṇ ko rej itok jān kwe. Ekwe, ba mero am ioon aelōñ in ilo an karuwainene armej rein wōj ñan aelōñ in me ej capital kiiō ñan aelōñ kein am. The Honorable Ṃajeḷ Mayor Samuel eo ej jutak jān kiiō. Ekwe, kōm naan aje wōj in ñan eok, aolepen naan ko ñan kōṃanṃanḷọk jān ijin kōmij pād ie, aolepen wāween ṃakūtkūt im jeraaṃṃan ko an aelōñ kein am. Ilo etaṃ wōt Irooj, Ri-lọmọọr Jesus Christ, āindein kōmij jar. Thank you again. Amen. Jouj im jijet. 30 iiō, 34 iiō emootḷọk rainin, armej in Ṃajeḷ raar āinwōt in rainin ṃōṇōṇō in kautiej e, kien eo aer eutiej tata ej Jemān in ad. Kile ṃanit eo, Irooj im Lerooj ro ilo iṃweo iṃōn Irooj. Irooj im Lerooj ro ioon Mājro in, barāinwōt ro ioon Kuwajleen im aelōñ ko jet ipeḷaakin Ṃajeḷ in, im ro jet itulikin Ṃajeḷ in. Kile ra ko jilu im rej ri-ilepen kien in ad rainin. Executive branch eo, kile His Excellency President Christopher Jorebon Loeak, First Lady Leom Anono Loeak, barāinwōt kile cabinet minister ro im ro pālele, barāinwōt kile legislative branch eo, ak ijo me ej kōṃṃan kien, kile speaker eo ad im kōrā eo ri tūrin, vice speaker, barāinwōt kōrā eo ri tūrin, aolepen senator ro im kōrā ro kōrā jeraer, barāinwōt kile judiciary branch eo, Chief Justice eo an aelōñ kein, kōrā eo ri tūrin, im aolep ri jerbal ro otemjej ak judge ro ilo jikin kōṃṃan ak jikin ekajet ko ad ilo Mājro in im barāinwōt peḷaakin Ṃajeḷ in. Kile diplomatic corps eo. Mayor ro ad im rej pād ijin, im ro jet im rej barāinwōt poub kōn rainin ilo local government ko ad kajjojo ilo Kuwajleen im barāinwōt āne ko jet ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ikōṇaan kile member ro an Public Service Commission eo, Chief Secretary eo, im ro in jeban ministry im agency ko an kien. Kile business community eo, NGO ro, im kōjwōj ar kobatok ilo rainin ñan ad kautiej im keememej 34 iiō ettōñ jemān in an aelōñ kein. Kile armej in Ṃajeḷ ro jet ilo Kuwajleen im aelōñ ko jet ilo peḷaakin Ṃajeḷ in rainin im rej barāinwōt āinwōt in ilo aer koba ippān doon im barāinwōt keememej im kautiej rainin. Juon aō kile ej āinwōt ñan founding fathers ro kōn lōḷāḷāto ko aer im reiṃaanḷọk ko aer. Eñin jej ukok ippān doon rainin kōn juon jerbal eo eutiej an armej in Ṃajeḷ kake rainin. Elōñ wōt iaan founding fathers rein eṃōj aer ilọk jān kōj im jako jān mour in. Bōtaab ewōr jet ro im rej pād wōt ñan rainin. Irooj ro ad im raar jerbal in im rej mour wōt im rej pād ippān rainin rej Irooj ḷapḷap Anjuaḷoak, Irooj ḷapḷap Imata Jabro Kabua, im chairman ad ilo Council of Irooj ak ṃweo iṃōn Irooj, Irooj Kotak Loeak. Ebar lo ro jet im rej mour wōt ippān rainin. Elōñ iaer rej jerbal wōt ilo jikin pepe eo eutiej an aelōñ kein. Ikōṇaan kile rainin rej Senator Keisha H. North jān aelōñ in Lep Island, Senator Irooj Litokwa Tomeing jān aelōñ in Wotje Atoll, Senator Reuben R. Zackhras, Senator jān Aelōñḷapḷap Atoll. Juon eo me lolorjake jeḷāḷọkjeṇ ilo College an Marshall Islands, Mister Juichi Jutaro. Juon bar retiree, ear jerbal in kien im ej barāinwōt member, ej Lomes Meke. Im juon ej jukjuk im ṃōṇōṇō ilo aelōñ ko ad ilikin, ej Mister Pitcha Jeroan, im eo āliktata ej Kunio Suwano. Jemaroñ ke kile er kōn juon kabbokbok eḷap ad. Ilo iien in kiiō ikōṇaan kūr Honorable Ṃōn Samuel, mayor eo an aelōñ kein, bwe en bōktok naan eo ilo etan armej in irooj ro im lerooj ro an aelōñ kein, Mājro, im armej ro ie kab kien eo. Honorable Mayor Samuel. Koṃṃool MC. Ṃoktata, kobaḷọk ilo naan in jar ko an rikaki eo jemādwōj, rikaki Reverend Elijah Ānewōj. Kobaḷọk ilo naan ko an MC eo adwōj jiṃor kōn naan ko an reṃṃan. Ij bōktok naan kein ilo kilaan kaṃṃoolol im karuwainene. Ro renaaj bōktok naan ko rokālik, erro renaaj bōktok lukkuun ak naan ko raorōk an rainin. Ij kobatok im bōk iien in eṃṃan ilo etan pād ko ruo ilo aelōñ in Mājro in. Kōṇaan kile His Excellency President Christopher Jorebol Loeak, bwe ej lepiō jined wōj ilo aelōñ kein, Leon Andono Loeak. Irooj im lerooj ro adwōj jān Rālik im Ratak jiṃor. Cabinet member ro, ro ri-kōrā ro. Speaker im Vice Speaker ro adwōj, ro ri-kōrā ro. Senator ro, ro karejar ro, minister ro, ro jeban minister ko im agency ko an kien, business ko adwōj, judge ro ilo ṃweo iṃweir, mayor ro ṃōtta ilo council eo 23, ñe rej jurake kien in adwōj, ak rej ilepen constitution in adwōj im jejjeḷọk. Eḷap an utiej būruō rainin bwe imaroñ jutak ijin iṃaan im bōktok naan in karuwainene im kaṃṃoolol eo an armej in Mājro. Ilo etan irooj ro amwōj ilo Mājro in, koba leadership eo am ñan Nitijeḷā eo, ak delegation eo am ñan Nitijeḷā, ro uwaan council eo, im eḷaptata armej in Mājro. 14, 34 iiō ko remootḷọk, RMI ekar juon independent nation ālikin ad kwe ippān jemān eo in ad. Im ilo rainin jej bar itōn celebrate. Kaṃṃoolol ro me rekar tōl kōj iuṃwin iiō ko 34 im rejjeṃḷọk, ro rejako jān kōj ilo mour in, ro tokālikier, im ro rej jurake kien in ad ilo rainin. Eḷap aō eṃṃōṇōṇō kōn motto in an constitution in 34 iiō kōttan eo me ej Aunwōḷā. Juon naan eṃṃan aō roñjake. Ekoba eo me ej aunwōḷā kōj wōj jiṃor ilo juon tōmak in adwōj kautiej kien in ad. Bar juon alen ilo etan irooj rein adwōj ilo Mājro in im koba aolep armej in Mājro, council eo, leadership eo, im kōṇaan kōjeraaṃṃan kien in ilo rainin eḷap ñan e. Okay, Mr. President, āinwōt ad jeḷā ke epaaktok forum eo. Okay. Āinwōt ke ña ij jibwe jila eo an aelōñ in, ke ikōṇaan kwaḷọk ke ipojak in jutak ippaṃ ilo jabdewōt wāween kōttōpar eo im Mājro naaj pojak ñan forum in im pedotok. Kōn naan kein reiiet wōt, bar juon alen ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ro raar kobatok kien in, eḷaptata kien in. Kōn naan kein reiiet wōt, koṃ kanooj in eṃṃool aolep im jeraaṃṃan ilo constitution kein ad me 34 iiō rejjab. Koṃ kanooj in eṃṃool. Koṃṃool Mr. Mayor kōn naan ko aṃ rebaereṃṃan. Ennaan eo kiiō jenaaj roñjake ej itok jān ṃweo iṃōn Irooj, im eo enaaj bōktok ennaan eo ilo jibboñōn in rainin ej Chairman Irooj kotak ḷọk, Mr. Chairman. Koṃṃool MC, Wallace Peter. Ilo aō letok jidik iien ñan ba jejjo naan ko rejeḷā etto. Jibboñōn in rainin, jaar roñjake jet naan ko rej kōmeḷeḷeik jemān eo ad, ko me rej waḷọk ilo preamble. Im eḷap ad ṃōṇōṇō ke jemeḷeḷe ta jibadbad im kōttōpar an jemān eo ad. Im iban kanooj in bōk eḷap iien bwe kwaḷọk jet naan ko raitokḷọk bwe ebwe ad meḷeḷe kōn ta in jemān eo ad kōttōpare, ta aorōk eo an ñan kōj ilo peḷaakin aelōñ kein. Bōtaab ke kūr eo ñan iien in, bwe inaaj ba jejjo naan ko, inaaj bōk kuṇaō ilo iien in. Aorōk ñan kōj wōj, āinwōt ke raan eo an jemān eo ad. Ijoke ṃoktata ikōṇaan barāinwōt kobaḷọk ilo aō kile im kautiej Anij Ḷapḷap Jemedwōj ilañ kōn rainin, mejatoto in an rainin bwe eṃṃan kab ad wōj mour im aikuj im pād kōn juon aenōṃṃan eo eṃṃan ilo peḷaakin ijin jouj kweilọk eo rainin. Kile im kautiej irooj ro aolep ad ilo peḷaakin aelōñ kein. Rein rej pād ijin im ro raar jab maroñ in kobatok ippād ilo tōre in. Eḷaptata irooj ro ad ilo aelōñ in. Āinwōt ke jouj ej pād im mour ilo aelōñ in aer, eḷap ad kaṃṃoolol er kōn jouj kein aer ñan kōj ro me jaar itok jān aelōñ ko jet ilo peḷaakin aelōñ kein. Kile His Excellency President Irooj Christopher Loeak, barāinwōt First Lady eo, Leo Nganunu Loeak, ñan kwaḷọk aō kile erro im kautiej erro. Kile aolepen cabinet minister ro, Speaker im Vice Speaker, Speaker Donald Kabeho, Vice Speaker Tamaki Chuna, im kōrā ro karejar. Aolepen senator ro ad, ro jaar kāālōt, jaar lōke er im kāālōt er ñan ḷōṃak aelōñ kein ad bwe jet aelōñ ko me rej wawa ioon jeraaṃṃan. Kile ambassador rein ad im rej pād ijin, ro ad ñan aelōñ ko ilikin, laḷ ko ilikin, kab rein me rej pād ippād jān laḷ ko ilikin ñan aelōñ kein ad. Āinwōt ambassador eo ad jān Amerika, ambassador eo ad jān ROC Taiwan, Judge Epero jān Japan, kab ri-lutōk rein jet im raar ṃōṇōṇō in kobatok ippād ilo iien in. Kile rikaki Reverend Enja Enoch, barāinwōt kōrā eo karejar. Im aolep rikaki ro ilo peḷaakin aelōñ kein. Chief Justice, kab in kūr aolepen ro ilo jikin kōjatōk. Barāinwōt Chief Secretary, im aolepen ri-jerbal ro an kien. Ekoba Public Service Commission eo, ro rej jerbal ie. Kile im kaṃṃoolol aolepen rein raar kobatok ñan bōk kuṇaer ilo ṃakūtkūt ko an rainin. Ekoba jibukwi ko wōj ajri rein raar bōktok mejatoto an rainin ñan kōpeḷḷọk jet al ko eṃṃan ad roñjake. Bulijmān rein Aolep iien rej kobatok ippād ilo iien kein, im an leḷọk ad kaṃṃoolol. Im bar rein wōj raar itok jān community ko jet an laḷ ko ilikin aelōñ kein im rej pād ippād ilo iien in. Āinwōt Fiji, Tuvalu, Kiribati, im bar ijoko jet. Kōm bar leḷọk aō kile er. Bwe āinwōt aō kar bar, eban kanooj in aelok naan in aō. Kein kajuon kōm kein jaar roñjake jibadbad ko an kōttōpar eo an jemān in ad. Ilo an eo kar riiti aō im kobban preamble eo an kōj ilo koṃ. Im eo kein karuo, ak kōn ke ij jab kōṇaan bōkḷọk iien. Jenaaj roñjake aolepen naan ko ḷaurōk im rej naaj itok jān eo naaj bōktok naan eo an kien eo ad eḷap ilo aelōñ kein. Ta inaaj bōk jidik, ekkar ñan kūr āinwōt ad. Rainin ej May 1 raan in 2013. Ej 34 iiō in ad mour iuṃwin jemān in. Jaar lo elōñ wōnṃaanḷọk ko im barāinwōt elōñ tōprak ko ilo an kien im ṃanit kobaikkan doon. Eḷap unin bwe jen leḷọk ad naan in kaṃṃoolol founding father eo an aelōñ kein jinointata, late im Irooj Robert Amata Kabua. Ilo an kar kate im bōktok kōj jān aelōñ ko ṃōttan ilo peḷaakin Micronesia in. Ñan ad make kien eo ej ilo kien an eo. Im eṃṃan bwe irooj aḷap kab ri-jerbal ro im ro loer ren jeraaṃṃan rainin ilo ad ilo ad ekkar ñan jemān in ad im jej mour im ṃōṇōṇō kake rainin. Aelōñ kein ad ej aelōñ ko, ej jet aelōñ ko reddik. Laḷ in ej kile kōn jemān in ad. Kōnke jemān in ad ear ṇa ḷōmān kien in ad eo im jej mour iuṃwin rainin. Ilo kien in ad rainin, ewōr jet joor ñan kōḷḷọk jeraaṃṃan ko jej aikuji ñan kake mour im aenōṃṃan eo ñan kōj armej im aelōñ kein. Kein kajuon, ewōr council an Irooj ñan kaalikkar ke ewōr ad ṃanit eo ej mour im jeraaṃṃan iuṃwin rainin. Eo juon, ewōr cabinet eo an emejḷaake aelōñ kein ilo wāween an jukjuk wāween ko ñan bōktok eḷapḷọk jeraaṃṃan ñan kōj im aelōñ kein ad. Ebar āinwōt wōn Nitijeḷā an ḷōmṇak ijin wāween ko reṃṃan im rekkar ñan ad mouri im mour kake. Ewōr ra ko an jeḷāḷọkjeṇ ñan kōṃṃan bwe jeḷāḷọkjeṇ ilo aelōñ kein en ḷapḷọk āinwōt ke juon wāween eo ej men in aikuj eo eḷaptata ñan aelōñ kein ad ej jeḷāḷọkjeṇ. Ewōr ra eo an ej ḷoor ñan peḷḷọk ājmour eo ilo aelōñ kein im barāinwōt ej bōk ra in naan eo ilo reḷḷap im rekapeel im rej waḷọk ilo aelōñ kein jān raan ñan raan. Rainin jej aikuj in utiej būruōd kōn jemān in ad. Kōn jemān in ad ej make kwaḷọk ke kōj armej in Ṃajeḷ jej tōmak ilo Anij, jej armej in jar. Im kōj aikuj in ṃōṇōṇō kake. Im jab men in wōt, ak ej barāinwōt kwaḷọk ke rūtto ro ad, bar jet ro raar peran āinwōt aer roñjake kar ilo naan ko kiiō jibboñ. Raar kōjekdọọn jabdewōt wāween ko reḷḷap im kauwōtata ñan aer lukkuun meto in eḷap, meto in bajjek im itok ñan jikin. Im eḷaññe jeañ ejjab peran rainin, ekwe jaje unin jeañ ar peran ke rūtto ro ad raar peran. Jemān in ad ej barāinwōt letok ñan kōj jiwe kab maroñ ko ad ñan ad mour kake ioon bōd in ad. Im ṃōttan men ko raorōk im jej aikuj in kautiej jemān in ad kake im ebar ḷọk wāween ko jemān in ad letok ñan kōj ilo aelōñ kein bwe jen jeraaṃṃan kake. Ekwe, āinwōt kar ba, ejjab naan ko inaaj ba bwe jouj aolep im meḷeḷe kōn jemān in ad. Āinwōt ke ejjab alen eo, ejjab juon wōt alen jaar keememej jemān in ad, elōñ alen. Im jouj ad roñjake meḷeḷe ko jinoin raar keememej ewe. Ak āinwōt ej roñjake in kiiō kakeememej kōj bwe jen kōjparok jemān in ad. Bwe ej iien leplep eo, ej foundation in mour ad aelōñ kein, ad ilo aelōñ kein ej jemān in ad. Ak bar juon alen ilo aō kautiej koṃ ilo iaan Anij kaṃṃoolol. Koṃṃool tata, Irooj Kotak Loeak, kōn naan ko aṃ ñan aelōñ kein. Ennaan eo eḷap ad wōj ilo jibboñōn in rainin, āinwōt ad wōj koba ijin ñan ad wōj kautiej im keememej 35 iiō dettan jemān in ad. Enaaj itok jān President eo an aelōñ kein, His Excellency President Christopher J. Loeak. Jemaroñ ke kile kōn juon kabbokbok eḷap. Mr. President. Koṃṃool, Mr. Peter. Ṃokta jān aō naaj kwaḷọk jidik ennaan, eṃṃan ke Anij aetok bwe āinwōt aō lale elōñ wōt iaan rein raar kōbbōra ilo bōrāaj eo an jibboñōn rainin, eto aer jutak iuṃwin aḷ. Ilo ṃool juon eo, juon iaan policewomen ro ijeṇe kab minister ko kaṇ hospital. Im inaaj kakaduñi. Dedeḷọk ke elōñ wōt iaan naan kein me rej waḷọk ilo iien kein rej jab naan in ālij ñan kakeememej kōj wōj. Āinwōt an chairman an council an Irooj kōnono kake. Im barāinwōt ejjeḷọk naan eṇ ewōjwōjḷọk jān naan ko jaar roñjake aer riiti kein jān preamble eo an jemān eo an aelōñ kein. Ikijjien kōmeḷeḷeik jibadbad im kōttōpar ko ilo jemān eo. Ej wōnṃaanḷọk wōt kiiō im kein kajuon lewōj naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep armej. Ṃoktata armej in Ṃajeḷ ro ijin kab ilo peḷaakin aelōñ kein im ilikin aelōñ kein, ro me rej ṃōṇōṇō kōn rainin im barāinwōt kōḷmānḷọkjeṇ kake ke raan eo eḷap an kien eo ad im armej in Ṃajeḷ im jemān eo ad. Ikōṇaan barāinwōt kwaḷọk aō kobaḷọk ilo jar ko an rikaki eo ad, Reverend Enja Enoch. Im barāinwōt naan ko an ro raar kōnono ṃoktaḷọk, Mister Wallace Peter, Secretary eo an, Assistant Secretary an IEA, barāinwōt Mayor eo an aelōñ in, Mayor Honorable Mark Samuel, im barāinwōt Irooj Kotak Loeak, Chairman an Council an Irooj. Im barāinwōt ikōṇaan kwaḷọk aō kile aolep irooj ro ad ipeḷaakin aelōñ kein, irooj ro ad, barāinwōt irooj ro ilo ṃweo kab irooj ro ad ilo aelōñ in. Ikōṇaan kwaḷọk juon aō special kile ñan Irooj Ḷaḷ Jurelōñ Jetkea kab irooj ro jet ilo pād ko ruo ilo aelōñ in. Kile member ro an cabinet eo, barāinwōt Speaker Donald Kappelle, im member ro jet an Nitijeḷā eo. Kile Chief Justice Carl Ingram im ro iṃaan judiciary eo. Honorable Mayor Mark Samuel im mayor ro jet ipeḷaakin aelōñ kein. Reverend Enja Enoch kab rikaki ro ad wōj ilo eklejia eo kajjojo. Ro iṃaan diplomatic corps eo, ikōṇaan kile Ambassador Josh T.K. Lee, Ambassador Thomas Armbruster, Chargé d'Affaires Honorable Kosiko Ansai, ekobaḷọk Ambassador in jān Spain, George Dominic. Honorary Consul ro an laḷ ko repād im ṃōttad, im barāinwōt Naval Advisor eo jān kien an Australia. Kile Chief Secretary eo kab Public Service Commission eo, ro iṃaan private sector eo, im ro jān jukjuk im pād ko wōj raar barāinwōt kobatok ippān ilo rainin, United States, Japan, Korea, Fiji, Kiribati, Federated States of Micronesia, Palau, Nauru, Taiwan, Australia, New Zealand, im bar laḷ ko jet ṃōttad. Ak eḷaptata ikōṇaan kile im kautiej armej in Ṃajeḷ ilo rainin aer. Ilo jaar reito reitak ilo meḷan in kiiō ḷọk im lo an kanooj jeiū armej ijin im ekkar ñan meḷeḷe ko iar tōpare, enañin 800 armej, group in armej ro raar bōk kuṇaer ilo kōrā eo jibboñin rainin. Juon jarlepju eo eḷap im jekōṇaan kwaḷọk ke eutiej būruod im jej ṃōṇōṇō bwe rej ḷotak kōn rainin eḷap ñan kien in an armej in Ṃajeḷ kab armej in Ṃajeḷ. Ilo ad kar roñjake preamble eo an jemān ṇe ad, ewōr jilu wāween ko raar jenoḷọk ilo aō roñjake ilo meḷeḷe ko. Kein kajuon, aolepen kōttōpar kein ad ilo kien in ad rej pedped ioon lōke eo an ñan Anij, ak lōke eo an jān Anij, ilo an jipañ kōj im oṇaake kōj im tōl kōj. Im ilo wāween in ikōṇaan ba ke ij barāinwōt kōṇaan eddeki meḷeḷe in ke Anij ej ṃōṇōṇō in jipañ ro rej jipañ er make. Kein karuo, jej lo ke jemān in ad, ilo kōttōpar kein ad, ear barāinwōt kile ṃanit eo ad. Āinwōt an kar ba chairman an Council of Irooj kōnono kake. Juon wāween eo ej kaalikkar ñan kōj kōn jiṃwe im maroñ ko ad āinwōt juon armej. Ñan ad wōj mour ippān doon ilo juon jukjuk im pād eo aenōṃṃan im jokane. Im kein kajilu, jemān in ad ej ejaake karōk an kien in ad ilo ad kōṃakūtkūt ñan kōṃṃane aolepen kōttōpar ko ad ñan lelōñḷọk im bōklōñḷọk jeraaṃṃan, aenōṃṃan im jokane ilo aelōñ kein ad. Ṃokta jān ad kar maroñ kiin kōj make iuṃwin jemān in ad, jaar mour ippān elōñ laḷ ko im kar jibadbad eo ñan ad wōj jenolok. Im ejaake juon kien eo jej make kiin kōj make ie ilo kien anemkwōj, ilo ad kile ṃanit eo ad. Ekar lōñ laḷ ko jaar iioon. Ak jaar maroñ dibuk. Āinwōt an kar ro ṃoktata jān kōj maroñ dibuk meto kein ñan aer kōṃṃane tōpar tok aelōñ kein im kōṃṃane jukjuk im pād eo aer ilo aelōñ kein. Ilo aolepen wāween kein ear bōk jet peran lōke ñan aer maroñ wōnṃaanḷọk wōt im kajjioñ iioon mejān kajjik kein aer. Im ilo iien in ikōṇaan kwaḷọk ilo etan armej in Ṃajeḷ ad kaṃṃoolol rein iṃaanḷọk, ro ṃokta ro jān jemān in ad. Im eḷaptata ro raar bōk kuṇaer ilo jemān eo ad ñan ejaake kien in ad rainin im ej mour ie āinwōt juon laḷ im āinwōt juon armej. Im ikōṇaan kobaḷọk ilo naan in jar ko an rūkaki eo ilo an kile ri tōl eo ad kar ilo iien eo, ilo Amata Kabua, President an aelōñ kein ṃoktata, eo me jej watōke ke jemān laḷ in ad kōn erreiṃaanḷọk ko an reṃṃan kōn peran im barāinwōt kijeje eo an. Ikōṇaan kobaik nejeḷā eo Emeline Kabua im kautiej e ilo an kar jutak ilikin, ilo an kar pukpukot wāween ain ri tōl ro ad, irooj ro, bwe ro en maroñ kobaik ippān doon ñan kalōk laḷ in ad rainin. Ikōṇaan kobaik kaṃṃoolol ñan bar ri tōl ro ad ṃoktaḷọk, President ro ad aolep ṃoktaḷọk, kōn ijoko kuṇaer ñan aer kar leṃaanḷọk wōt wōnṃaanḷọk ko ad ilo aelōñ kein. Kiiō jepād ilo juon tōre eo me ebarāinwōt lōñ mālejjoñ ko rej eḷtok ṃae ilo ad dibuk iaḷ in ad ṃaanḷọk. Āinwōt ad meḷeḷe, elōñḷọk armej rej jab eḷapḷọk aelōñ kein ad, ak maroñ ko ad ilo tōre in rej jab naaj eḷap ñan ad oṇaak doon. Eḷap ṃōṇōṇō kōn juon wūnin tōl eo ad ilo rainin eo me Aunwōḷā. Ekar in koṇ. Kōnke kwōjen maroñ in wawa ioon aolepen mālejjoñ kein rej ṃae kōj kiiō, jej aikuj aunwōḷā. Im kōttōpar ko ad āinwōt ad kar ba jān iien ñan iien, Ilōñ tata ej jeḷāḷọk joñan an ajri ro nejid im jibwid. Āinwōt aō ba, jeḷā kar reitak im eḷap ijin juon ej pād ie, eḷap an lōñ ajri ro. Im jej kajjitōk ippād, enaaj wāween ad kake ñan er. Ilo aer naaj tōpar iiō kaṇe rej baaṃle ak iiō kaṇe me rej iien aer jerbal. Jemaroñ ke leḷọk ñan er job? Ekwe kajjitōk eo eḷaptata epen rainin ippād in. Im ilo ad ḷōmṇak, wāween eo ej ippān bwe jen kōṃṃane ej ñan ad katakin er, katakin ajri raṇe nejid. Jikuuḷ ko raikuj in kate er joñan wōt aer maroñ ñan katakin ajri raṇe nejid. Ak ekwe Anij en bar ḷap tokjān bwe ro jinen jemān ajri raṇe wōj im jibwier im jiṃṃaer ren jab pād jān aer barāinwōt jipañ katakin er. Rikaki ro remaroñ kōṃṃane wōt ñan juon joñak. Ak bwe en likio katakin im ilọk ñan ajri raṇe nejid ej bōk aolep. Ej bōk jukjuk in pād, ej bōk baaṃle, im ej bōk educator rein ad. Ṃani kaṇe ad me jej loi jān jipañ kaṇe rej itok ñan kōj, rebarāinwōt pād ilo juon wāween eo rej apañḷọk, āinwōt an economy an laḷ in bar apañḷọk. Eḷap eo me eḷap aer bōk kuṇaer ilo letok jipañ ñan kōj, rej bar iioon apañ. Im aolepen mālejjoñ kein rej pād iṃaan. Bōtaab ijoke jej aikuj in dim im pen ippān doon. Im ilo ad kijejet im kōttōpar bwe jen maroñ in eḷḷā im wawa ioon mālejjoñ kein. Aunwōḷā ko reḷap raṇe ilo Jemān ṇe, ad lōke Anij, ad kautiej ṃani kein ad, im ad kōjparok kien kaṇe ad. Ejjeḷọk tokjān eḷaññe ikien ro ilo Nitijeḷā ak ilo court rej kōṃṃani jeṃḷọk ko im kakien ko, eḷaññe jej jab kōṃṃan jikier. Aolep men rainin dim im pen ilo ad wōnṃaanḷọk kake. Āinwōt aō kar ba, iban katok naan eo aō. Naan eo ear pojak ñan aō tōpar ilo rainin, inaaj leḷọk bwe ren riiti ilo radio ñan armej ro rej jeḷā. Ilo iien in kaṃṃoolol aolepen jukjuk im pād ke ṃōttad raar bōk kuṇaer ilo rainin ad ñan aer tuṃaanḷọk ñan ad wōj kautiej raan in an Jemān eo an Marshall Islands. Kōṇaan kaṃṃoolol Mayor kōn an bar kakeememej bar wōr juon mālejjoñ eo epād iṃaan ej itok, ej forum eo an Pacific in. Im ikōṇaan kwaḷọk aō ṃōṇōṇō ke ilo raan eo inne, ālikin jet raan eo iar jokwe, iḷak kar totok ñan Anij bwe en oktak meḷeḷe kaṇe ilo aō lale ilo aer karbōkḷọk im erreoḷọk. Im aolepen wāween kein ñan karreoik aelōñ kein ad im kōṃṃan bwe en jet jikin ko me eṃṃan lale ren jab kōṃṃan ñan naaj forum ṇe, ak ren kōṃṃan ñan kōrā kaṇe tok ālik. En juon imminene eo jej mour ṃaanḷọk kake bwe en maroñ in jeraaṃṃan aelōñ kein ad. Tourism ej juon iaan kōttōpar ko ḷọk im ettoon ejjab ṃōttan tourism. Eḷaññe naan kein reiiet, ikōṇaan āliktata kwaḷọk aō naan in kōjeraaṃṃan ñan koṃ wōj aolep ilo rainin an Jemān eo ad. Ilo eta kab ilo etan lio im koṃ wōj Anij en eṃṃool. Your Excellency, koṃṃool tata ilo etan aolep armej in Ṃajeḷ kōn naan ko aṃ. Eḷap aer jejjet ilo jibboñin rainin. Eḷaptata kōn kotak in ad ñan kautiej 34 iiō dettan jemān in ad. Jemaroñ ke bar leḷọk juon kabbokbok ñan His Excellency President Christopher Luer. Ro rej ipejawe. AJ Band, One Man Battle Star, Ḷōkōḷmọk Band, Bōjle Ṃōḷōmāej Band. Ṃōḷ Square Dancing Group. Ba turōk, iojeḷọk ṇe turōk, ñe rej ba tōrerein wōt oron ṇe, turōk. Ñe remaroñ jouj im kōṃakūti wa kaṇe wa eo jāne, bwe renaaj itaak, im ñe renaaj itaak im kurere, ekwe enaaj ami wōt jorrāān. Kōnke jej kajjioñ kajjitōk bwe koṃwin kōṃakūti bwe renaaj diwōj wa kaṇe jān ijin. Renaaj kapañ er im renaaj kọkkure wa kaṇe waamiañ. Im jouj im kōṃakūti wa kaṇe waamiañ bwe en jeḷak jorrāān ikijjien adwōj ippān doon im rainin me eḷap an aorōk ñan kōjwōj aolep. Jouj im jipañ. Bar tōkeṇ aolep wa kaṇe me rej ba turōk in oror ṇe, turōk in oror eṇ ṇe ilo etan naan, bar jouj im kōṃakūti ñan an maroñ in naaj diwōj wa kaṇe me rej diwōj jān deḷọñtok im diwōj jān turōk. Im ñan wa kaṇe me rej ba tuiōk, jouj im kōṃakūti wa kaṇe waamiañ ṃokta jān aṃ naaj deḷọñtok wa kaṇe me rej kọkkure wa kaṇe waamiañ. Jouj im Jen leḷọk juon bar kabbokbok ñan likao ro in Ṃajeḷ. All right, kaṃṃoolol likao in Ṃajeḷ. Im ñan likao in Ṃajeḷ, jenaaj leḷọk ñan Ḷapjir, ḷe ej bōk deḷọñ quorum bwe en lale ñe koṃ maroñ bōk kuṇaan ilo quorum eo. Okay, listing in wako rej bōk kuṇaer ilo 2-8, wa eo ilo listing eo iṃaantata, ilo listing arro, ilo 2-8, kōrkōrko. Kajjitōk ippān judge ro ñan float ñe remaroñ jino pojak ñan aer kōṃṃani judgment ke, judge kein aer ilo an deḷọñtok float kein. Im float kein renaaj kōn bōjrak ijin ṃaan mejān iaan judge raṇ ñan an iaan kōṃṃani judge ko am iaan iuṃwin 1 minit. juon kabbokbok ñan float ṇe jān Ministry eo an Internal Affairs. Koṃṃool Ministry of Internal Affairs. Thank you. Float ṇe ej deḷọñtok kiiō ej RRES. Ej Rairōk Elementary School. Leḷọk juon kabbokbok kaṃṃoolol Rairōk Elementary School. Ejañ ḷọk an ijeki ṇe jān Rairōk Elementary School. Ekwe ñan ṃōj star eo an Namoe ej bar raan wa e. Ejañ ḷọk an meḷeḷe ro jān Rairōk Elementary School. Koṃṃool Rairōk Elementary School. Ṃōn Deneem, leḷọk juon kabbokbok kaṃṃoolol float eo an Ṃōn Deneem. Ekkar ñan float ṇe, ebooḷ raṇ ilo pontoon eṇ, im ebooḷ ni. Jej jab daak wōt aibōj, ak jej aikuj wōt daak ni. Leḷọk juon kabbokbok ñan Ṃōn Deneem. Ekkar ñan meḷeḷe ke rej itok, Ṃōn Deneem ejjab ṃōn dān wōt. Ej barāinwōt ṃōn jọọḷ im ṃōn mijak. Thank you, Ṃōn Deneem. Thank you, Ṃōn Deneem. Thank you. Okay. Mājro Junior Youth, jān Pahae. Leḷọk juon kabbokbok. Ekwe kōrā meḷeḷe kōtḷọk kōn wa eo me jiote an MTA, rej ba aolepen internet eo ami eañ bwe koṃ maroñ in free, koṃ maroñ access ilo ami eañ free. Ekwe enaaj jiote eo ilo jake jebōl eo ilo iiō in. MTA. Ñan Belfast, it's on Wi-Fi kiiō, eṃṃan on, ekkar ñan MTA float. Thank you, MTA. Float eo etan deḷọñtok kiiō ej float eo an Mājro Hepa Rice Company. Majuro Atoll Solid Waste Company, thank you. Koṃṃool. Ekwe float eo tok juon kiiō, ej float eo an EPSO. EPSO ej pād iuṃwin raar eo an opiij eo an President. Ekwe juon kabbokbok ñan EPSO. Diwōjḷọk tuj, diwōjḷọk tuj bwe koṃ win. Koṃṃool EPSO, thank you. Okay, MEC, Majuro Energy Company. Ekkar ñan wa eo rej ba juon free aolep deḷọñ baak in kōn jarom. Reban bar piir tok coordinating committee eo kōn jarom. Piir kōn an jarom jọteen in. Rej ba elōñ cash power ilo wa eo ñan wia. Wellness. Eḷaññe juon kabbokbok ñan Wellness. Thank you, Wellness. Thank you. Ewōr kiiō, ewōr float eo an Ministry of Health. Hospital. Koṃṃool hospital, thank you, Ministry of Health, thank you. Float eo kiiō ej Youth to Youth, Cancer. MIPD, Marshall Islands Police Department. Policeman, policeman. Australian Navy, eñṇe. Float eo an CMI, ri-jikuḷ ro an CMI. CMI Arak Campus. Thank you, CMI Arak Campus. Float eo ṇe ej deḷọñtok kiiō ej float eo an Civil Air. Eñṇe float eo an Civil Air. Ñan chairman, ta ṇe ej dāpij traffic e. Policeman ro, lale ta ṇe ej dāpij traffic ṇe jān an deḷọñtok wōt float ṇe. Thank you, Tobola. Kiiō, deḷọñtok float eo an Ebon Atoll Local Government. Eḷap juon kabbokbok. Ebon Atoll Local Government, koṃṃool. Thank you. Eḷap juon to the left, float eo an Kurenae. Thank you, Kurenae. Koṃṃool, Kurenae. Ekwe float eo āliktata ej float eo jān aelōñ in Kuwajleen. Leḷọk juon kabbokbok ñan visiting team eo jān aelōñ in Kuwajleen ñan iien in. bōk kuṇaer, bōk kuṇaer, bōk kuṇaer ilo keemem in adwōj jiṃor. Ekōjkan tōrerein wa ṇe, ej Town Hall eo. Naan eo Captain Nicholas ṇe. Ekwe, ioon wa ṇe, ruklele ṇae wa ṇe, ej Senator kab Irooj Michael Kabua. Eḷap jet kabbokbok. Kuwajleen, thank you so much. Koṃṃool, Kuwajleen. Captain eo PM Alfred, im co-captain eo, co-captain Albert, Philip Nat, wa in ej ṃōj an diak emaroñ 10 jekōn emootḷọk. Wa in ej represent ej Jālwōj. Wa in ebwe an eṃṃan an ettōr ilo bōtōktōk in, ilo ṇo in. saw this wilderness.